Ma mère était triste comme un poème brave. Comme la poussière douce. Comme une divinité qui boite. Ma mère résidait dans la déchirure de l'humanité, dans la faille du temps. Ma mère appartenait à la civilisation du silence, elle avait la cicatrice dans l'âme et la plaie dans l'histoire. Ma mère habitait à l'ombre des saisons. Sa modestie n'aurait pas supporté qu'on la qualifie de femme exceptionnelle. Et pourtant elle l'était. C'est une femme simple, qui ne cherchait ni la lumière ni la gloire. Non, si elle était exceptionnelle, à mes yeux du moins, et sans doute à tous ses enfants, c'est qu'elle supportait toutes les épreuves que lui réservait la vie. Une vie souvent semée d'embûches. Elle n'avait pas une enfance facile et avait dû renoncer aux études, et donc au métier, qui pouvait lui réserver un avenir meilleur. Le mariage lui apporta un bonheur, mais bien court. Elle devait nous élever, dans des conditions souvent difficiles. Si, durant notre enfance, nous lui avions souvent vu les yeux rougis, c'est que, pour mener de front l'éducation de ses enfants, elle accordait peu d'heures au sommeil. De ce tableau un peu sombre, n'allez pas déduire que ma mère était une femme triste. Elle s'amusait toujours, volontiers de nos facéties d'enfants. Bien sûr, maman. Tu avais bien des chagrins, mais tu les gardais pour toi. Et puis tu ne voulais pas nous faire de peine. Mais je crois qu'il y avait une autre raison. Tu avais un élan vital en toi. Tu avais l'impression que la vie est une source d'eau pure, dont il ne fallait pas perdre la moindre goutte. Si je deviens un peu lyrique, c'est encore en pensant à toi maman quand tu me parlais de tes peines, mais aussi de tes bonheurs et de ton inaltérable faculté d'espérance. Ma maman, tu étais une femme douce et chaleureuse, empathique et pleine de vie. Tu faisais toujours tout ton possible pour nous rendre heureux et cela quoi qu'il arrive. Tu étais très généreuse. Tu étais une femme fière et digne qui avait une véritable soif de vivre. Maman fut élevée dans le respect des valeurs traditionnelles et avait acquis les compétences qu'une femme de son époque devait posséder, cuisine, couture, tricot et broderie. Elle était très appréciée par son entourage et particulièrement appréciée par mon père. Tu nous avais enseigné beaucoup de choses quand nous étions enfants et tu nous servais les bonnes manières, le respect et de solides valeurs morales. Ces valeurs ont fait de moi ce que je suis aujourd'hui et je te suis très reconnaissant. Tu étais ma meilleure conseillère et ma confidente. Ta plus grande qualité est de m'encourager à tirer le meilleur de chaque chose et à affronter les problèmes frontalement. Tu es une femme fière et forte qui croit qu'il n'y a aucun obstacle assez haut qui ne pouvait être surmonté sans courage et détermination. Je t'aime tellement, maman, aucun mot ne puisse exprimer ma gratitude envers toi. Maman ne pense pas que cette vie terrestre mettra un point final à ton existence. Même quand tu nous avais quittés, tes souhaits étaient exaucés, tu pourras nous voir et nous entendre, je sais que tu serais à la fois heureuse et confuse que je parle de toi ainsi. C'est un honneur de me tenir devant vous et de partager mon précieux hommage à ma mère. Je voudrais simplement lui dire merci pour tout maman. Ma prière pour toi. Mon Seigneur, unis-moi à ma mère dans les cieux, et ne nous sépare pas dans l'au-delà comme le monde nous a séparés. Ô mon Dieu, fais du paradis un abri pour elle. Les yeux versent des larmes et le cœur connaît le sang pour la séparation de ton âme pure, ma mère. Maman, tu es le cœur, et tu es la vie, et il n'y a pas de vie sans toi.